Mr Jones, o ran Iawndal, gafodd y bobl yma chwarae teg? Wel, os ni'n dweud i bod nhw at ei gilydd, ond chi oedd Iawndal cael ei dalu yn y cwma o dan gysgod os gael ei roed o 2 ymbarela. Roedd yr ymbarela yn y cyntaf, yr Iawndal, mae bob deiliad neu bob tenant tir yn cael o gael ei droi allan o'i dir yn orfodol. Mae hwnna i gael i bawb. Ond yma o dan y mesur, yr oedd hawl i Lerpwl i foddi'r cwm, roedd adran 42 ond roedd ymbarela arall, sef Iawndal arbennig i deiliad am cael ei dadwreiddio a'i dadgysylltu o'i hen gynhefin. Ond oedd y pwyllgor oedd yn gweithredu hwn, 2 o Lerpwl a 2 o Sifronydd, dan gadwriaeth dyn annibynnol, yn gorfod ola mewn gwirionedd ddod oedd yn y byd. Ac roedd, maen nhw wedi rhannu allan fel Iawndal yma dros 100,000 o bunnau, mewn ffordd o Iawndal sy'n swm eitha sylweddol. I ddod i gwm unig fel hyn, ond dwch ni gofio, rhywun pryd, nad o'n aberth mawr i Lerpwl. Mae cyniog y dreth Lerpwl yn dod â 45 o filodd, felly blew i bach dros gynig o dreth i Lerpwl mae dilygu. Ond mi roedd yma'n debyg yn golygu llawer iawn i'r rhai oedd yn byw yma. Oedd rhai ohonyn nhw yn croesawu'r cyfle yma i dderbyn Iawndal a gadael yr ardal? Wel, swn i'n cael dweud fod nhw'n croesawu, ond swn i'n dweud bod cyfartaledd oed y pobl yn byw yn y cwm wedi codi'n ddirarw, a nifer rai golwg mae'n debyg ar ymddiol, a hwrach bod y naill beth a llall wedi'i gilydd, a dydi'r ergyd ddim wedi bod mor drom ac y fydde fo pe bai yn iau mewn oed. De. Mae yna nifer fach ar ôl yn y cwm o hyd, a'r hyn i'n gwneud ei gorau i fyw naturiol yma. Wel, Mrs Jones, pari ydy hi werth dal i llnau fel hyn yng nghanol yr holl firi a'r sŵn a'r mwd sy'n yma? O, mae'n werth gwneud i chi, dyn ni'n gwneud newid y baw bob dydd. A y lyrus mae'n pasio, a'r baw a'r llwch mawr sy'n mas bydd hi'n sych, a mwd os bydd hi'n law. Mae'r gweddill wedi symud i ffwrdd o'r pentra ag o'r ffermydd. Pam da chi wedi aros cyd? Wel, nad os gyda ni'n isio mynd, os gyda ni'n brys isio mynd o'ma chi, isio aros tan y diwedd, ac yn methu cael lle. Ni wedi cael lle eto, ond disgwyl cael yn gofian rwan bydd yn rhaid i ni fynd. Da chi ddim yn teimlo yma aros yn nghanol rhywbeth sydd wedi peidio bod ydych chi hefo'r cysgodion, lle bu na fywyd unwaith? Wel ie, mae hynny, mae chwith iawn gyda ni ar ôl yr ysgol. Yr ysgol fyddai'n dweud o'r amser wrtha i, plant yn chwarae amser chwarae, fyddwn ni'n gwybod ti yn y bore, yn gwybod ti'n amser cinio, a'r pnawn wedyn yn mynd adre, yn gwybod ti'n amser te. Mae chwith iawn gyda i ar ôl capel. Oedden ni ddim yn mynd yn selog, ddim yn mynd heddiw yn selog, ond chwith iawn di gweld ar y Sul yn lle fynd yma. Neu ni ddim wedi yn aelodi efo yr un eglwys arall am nad ni'n gwybod yn lle byddwn ni. A dim byd yma rwan, ond sŵn y Periana? Dim byd ond sŵn y Periana, y Sul, gwyl a gwaith fel ma'n dweud. Ymhen rhyw flwyddyn mi fydd y sŵn a'r rhygni drosodd, ac wrth edrach i ddyfroedd tawel y llyn newydd, mi fydd yn hawdd iawn anghofio am y frwydr a fu yma. Faint tybed fydd y genhedlaeth nesaf hyd yn oed yn gofio am hyn i gyd?